可唔可以列出5個最後生攞到呢一個 World Champion 嘅 driver 咧？最後生應該仲係 Vettel 啦，跟住係阿 Max， 跟住我要諗係 Hamilton， 跟住先至係阿 Max。No， Alonso 係，跟住阿 Max 係 Emerson Fittipaldi。4個今年會新加入嘅 track for 呢一個 sprint race 有新加坡啦，有 Montreal 啦。Silverstone 佢唔算新嘅，其實佢係回歸啦。呢一個係，仲有一個係咩咧？就係最後一次搞嘅荷蘭 Zandvoort。正確。可唔可以列出3位紅牛車手佢係攞到分站冠軍，但係攞唔到呢一個 World Champion 咧？太容易啦 ，Mark Webber、Daniel Ricciardo、Sergio Perez。可唔可以列出2位 driver 佢係由美國出身？美國出世嘅 driver，好易啫，有 Logan Sargent 啦 ，Scott Speed。可唔可以列出1位係贏過呢一個3大滿貫嘅車手咧？呢個好難，唔識喎。咁梗係我嘅偶像 Damon Hill 個老豆 Graham Hill 啦。呢啲係輕鬆。想聽晒我哋講緊啲咩？記得去 YouTube 睇完整版啦。